Eh, tado ka bawah tu lah. Tiban, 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 ban. Angin sapo-sapo salayang lo. Awak di ateh batang kayu lo duduak. Iyo barek ulek, ulek mato lo. Nah, ado lah cewek, Mak. Oh iyo, angkek tangah susun. Alo ko! Bakuang bae, deh! Hah, ado urang ah. Sia nan kanai di tu? Eh, ah, gas. Sengajo deh, deh, no. Yo mangaang siko duduak, nampak deh, no. Yo di siko sampai antero duduak, tajuak. Iyo, nah. Iyo. Dari ma ang tadi? Ko dari ujuang lain tadi sampai siko duduak, jalan. Baa kok surang-surang ah duduak siko ko? Ndak ado doh nan angkan utak siko nyo. Oh, ah. Sakik palo den kini Jang Pandra. Payah pitih masuak kini. Iduik tu yang payah kini, yang pantiang bausaho awak. Lah banyak den bausaho, malesek ka malesek panjang ai. Au usaho nan subuah. Kapatang den pai manyabik dang. Nampak batang pinang urang, den panjek, den sen ka dalam karuang. Nampak dek urang ai, tapantiang-pantiang den lari. Itu ndak usaho namonyo, Apa. Itu tu mancilok namonyo nah. Ndak usaho baa dang. Lah payah den manjek dang, tinggi batangnyo. Itu mancilok namonyo, Nayuang. Tu baa caronyo dang lai pitih masuak? Pitih masuak tu banyak sabananyo nah. Pokoknyo bajalan kinci-kinci utang tu ah. Banyak pitih ang ah. Cubo ang pikian kini, a kok kiro-kiro bayangannyo. Ah, iyolah. Lai bakeh ronda awak ko jualnyo nah. Buliah dapek pitih awak hari Minggu kini mah, banyak urang rami. Ah, capeklah kalau gitu. Dah. Ah, usaho ang yang cubo kini. Ai, usaho ang yang gunoan kini. Iyo mangaang di siko duduak, eh. Itu ndak nampak dek den, eh. Iyo, iyo, iyo. Action. Iyo mangaang di siko duduak, ndak nampak dek den. Iyo di siko sampai antero duduak, tajuak. Iyo, nah. Iyo. Roll, action. Eh, tunggu dulu. Action.